Bon tardi, bon tardi fanatiko di Deporte Duro. Danki pa den sintonia di Mi 94.7 Bos di Boneiru. Awor ta ki dia? Awor ta djamars kaba diesnuebe di novèmber. Awal falta diesun dia mas tambe pa novèmber tambe bisa goodbye. Good de bye. Ya? Bye. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo tantu riba tereno lokal komo internashonal. Pero kuminsá bisa bo ku awor ta dia di biljart. Den Complejo Deportivo George Nicolaas e campeonato ta continua awe nochi den tur su intensidad. Awe ta The Untouchable contra Sharpshooter di un tremendo clash cu tin den biljart. Mas cu claro, aya bandanan lo bisa bo cu Shamir Tremes lo sali awe pa Chipre pa Campeonato Mundial di Pool. Ke men di un di e nos tremendo tiradornan, bo bisa di nos pasobra un e hobennan ca lanta hunto cu Diferente hoben na Boneiru aki nan nan den e parti di biaha pa mundial di biljart. Entre nan Gio ku tur ku ku Marnik ta moviendo pa Chipre pa e kampionato mundial di pool. Tremendo e hoben aki Shamir Tremes, yu di e konosido Nelson Tremes. Nos tin pa bo tambe ku ketu bai ya e mal notisia of e notisianan negativo ta sali riba nos Selekshon den prensa. Kontesta di Adi Sirberi na miembronan di kuerpo tékniko di Boneiru, Mi ta bon asina ki ora ku nan a bis'el ku mester subi tereno di wega ta bai tin kambio, el a bisa no mi ta bon asina ki. Mas ku Adi Sirberi ta un esunnan ku foi trempan a mustra su malkontentu pa lokual ta trata e DT di e selekshon di Boneiru. Mas ku klaro nos tin pa bo tambe Ku Neymar na yüni próksimo ta kosta 180 mion, e mes ta pone 20 mion, ra ra ra, Neymar ke mofe ketu bai pa ekipo di Barcelona, mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo Koeman ta bisa i a ta menasá ku Oranje lo baha for di tereno si Canta a fitin canto racista contra di su plantel. Ester esaki ta e bondcoach di Hulanda ta bisa Ronald Koeman. Nos por a mira ayera tambe cu Betty Engelaar ta manda un tremendo video pa mi caminda ta cuestiona con den futbol Hulandes tambe tin tremendo racismo. Esey ta di tur di awor, di tur tempo, pero awor e cos a coge un drive pio ainda den futbol Hulandes. Mas cu claro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo kende bon skit bon bai niun kaminda paso tanke tin deporte na 94.7 sinta duru sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos a waña pitin pam pum solo pa wincho ku chichinguma hena kunuku skuchando deporte mi 94.7. La bala. I nos ta bek den seshon di deporte. Bo skucha mi bos un tiki abou. Ah, we a dibi ku nos tin kebrante di salud. Un tiki grip ku ta pone ku tur nos kurpa ta un tiki shaky, mi nan a bisa, pero albe nos ta ei pa pasa bo deporte. Mi 94.7. Mas ku klaro. Pa lokual ta trata deporte, deporte di biljart, mi sa bisa ku awe ta bai tin kontinuashon di e kampionato di biljart den tur su intensidat. Mas ku klaro, i awe Kompleho Deportivo George Nicolaas ta e esenario pa otro gran partidonan ku ta bai tin di biljart. Biljart ta para bira ora aki ku un deporte tambe ku ta hala masha hopi hende mes i awe tambe ta lo no ta eksepshon sigur mirando ku tin un di e tremendo partidonan ku ta tuma luga awe ku ta The Untouchable ekipo ku no ta fasil ya ta enfrenta ekipo di Sharpshooter. Aña pasá den kampionato regular ekipo di The Untouchable a logra gana un partido di ekipo di Sharpshooter i awe nan ke ripití esaki. Sharpshooter a gana den e promé buelta pero awe nan ke bin por la goma pa asina gana di ekipo di Sharpshooter. Nan wak kita bai pasa ekipo di Sharpshooter mustrando tòg. Basta bon rendimiento den e campeonato aki. Nan tin un solo partido perdi y nan ta moviendo den un forma satisfactorio pa locual ta trata e campeonato aki. Poko di nos an yamada di Zamir Ayubi, e dia ta kla pa tira pa kualke ekipo, pero mester wòrdu pagá. Zamir ta ta papia di pagamentu pa tira pa ekipo, ke men di si bo ta si bo ta interesá pa Zamir Ayubi su servisionan bo tin ku pag'é pa bo pa e tira pa bo ekipo. Ta un di e bon tiradornan tambe. Zami Ayubi, pero e biaha ke e no ta tira pa nada, si tin ku gasta su gasolin bai abou ku tur eseinan, e ta e ta pidi dos plaka pa e tira pa kualke otro ekipo. Pero esei ta. Zamir Ayubi, pero awe bai Complejo Deportivo pasobra tin tremendo partido awe di billiard. Otro wega si mi ta keda debebe kua e ta pero ku tin wega awe tin wega awe di e campeonato di billiard. Papiando di billiard un di e hobennan ku a lanta hunto ku Marnix hunto ku Gio ya ku a bai Panamericano ku a bai Mundial tambe. Ta demostrá ku kon ku bai kon ku bin e tin un tremendo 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 karera den su approach pa mundial òf mundial no den su approach pa ta un profeshonal ta un profeshonal kaba den biljart. Nan ta bisa ku despues di a biaha djadumingu ultimo diesshete novèmber 2019 for di Kòrsou pa Hulanda, Shamir Treymers lo sali for di Hulanda awe direkshon pa Chipre. Esaki pa asina kompetí den e kampionato mundial di pool. Un ke otro unda ku mañan djarason ku ta 20 novèmber 2019 lo e hunga su promé wega di e kompetensia representando e isla di Kòrsou entre e grandinan den kompetensia mundial. Ku alabes ta otro gran propaganda pa nos hóbennan deportista di nos isla, esta Kòrsou. Un ki otro apesar ku nan ta pasa basta trabou pa por alkansá nan meta debí na e situashon finansiero pero finalmente a logra pa asina e hóben por biaha pa Chipre pa partisipá den e kampionato mundial di pool. Sumamente positivo. Nos ta tin e honor tambe di a conoce e hoben aki Shamir Tremes djacerca na momento cu Sharpshooter a biaha pa Corsou y participa den e torneo di Nelson Tremes y mester bisa cu tabata e propio Shamir Tremes cu a entrega Sharpshooter e trofeo di campeon di e torneo ey. Tur cos bon Shamir y nos spera cu bo ta desempeña tremendamente bon den campeonato mundial di pool mas cu claro na Chipre. Si oyente ani oyente bon tardi. Baloat bon tardi. Hallo. Bon tardi. Bon tardi Baloat. Bon tardi con ta bay mi ruman? Bon bon bon. Aha. Bo sa despues cu mi palabra wordo mencioná aynan ma haya hopi critica cu mi ta gaña cu con ayawe corant ta buté. Ba como ne bo sa kico m'a bisa toch? Si, si, corecto. Loke bo a bisa ayera a sali den prensa awe grandi grandi. P'esei, p'esei hopi hende ta bisa mi si mi mester ta ahi pa mi ten, pa mi, pa mi mira, pero ata, ata nan bo te berdad awe. Awo ki nan ta bay bisa bo? Ba como ne laga, laga nan yama mi awo. Awo nan tin yama mi. Bo por tapa solo con dede. No, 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 awo nan tin yama mi, ba como ne. Ya. Danki. Mentira por ta rapido pero semper berdad ta cuenta caminda. Bo laga, sigur sigur. Awel bon to. Trankilo, bon bon. Si, oh. Esey ta Max Sumter, ya. El señor Maximi, Max Sumter, cu ta Drenta y badat manera el a splica ayera tambe y asina a pone den koran tambe. Ta comprende pakico tin hende na Boneiru aki ke a sa cu nan por sconde e berdad of tapa solo cu un dede. Hermano, mentira no por ta rapido manera wellicht, pero berdad ta alcans'é na caminda. Ya. Wel si. Aha. Pero sabe que so. Loke Max Sumter a bisa ayera, nos a bisa, nos a tende esaki achi, y a wela sali den prensa. Sino cu a bel Max, bisa Max ta gaña, Max ta mentiroso. Ata el a sali a kiba ta bay bisa bo. Cu e telefon yama e prensa di Corsou bisa cu e tambe ta gaña. Berdad semper ta alcansa mentira na caminda. Nos a bisa tambe den nos intro di e programa deportivo aki cu atrobe e. Mal notisia ta persiguí e selekshon di Boneiru. Ya, ya wera sali. Nan ta bisa e futbolista boneriano, mediokampista, miembro di ekipo di Uruguay, Adri Silberi, kende ta parti di e selekshon nashonal di Boneiru, a ninga pa subi tereno djadumingu último. Esaki den wega di e selekshon di Boneiru. Na momento ku nan a mira akshon den Stadion Ergilio Hato na Kòrsou. Tabata den e wega di Nations League kontra Bahamas ku el a risibí òrdu na sigur dos diferente okashon pa kalentá pa por a ta kla pa subi tereno den un kambio kual el a neglishá. Mi ta bon asina aki, esei tabata palabranan di Adri Silberi. Esei ta loke el a kontestá. Indikashon òf indikando di lo no tabata kla pa kalentá i tampoko subi tereno pa mira akshon, pa kual miembronan di e kuerpo tékniko mester a kambia di idea i hasi un otro un kambio den medio kampo di nan ekipo. Adi Silveri, hungador di e selekshon di Boneiru ku a bai Kòrsou, pero tabata un di e hungadornan tambe ku mi a kombersá kuné promé ku ta tin tur e bururu bararana aki i el a bisa mi tambe ku e sistema kon e DT ta wòrdu ta trata hungador ta malu ya i nos a kombersá kasi Un 45 minuut hunto cu e hungador ki Adri Silberi, un guy masha trankilo, rustig, ya. Y te a splica mi over tambe cu dia nan a bay segun mi ta bisa mi loga, mi ta corda su loga, e loga su nomber. El a bisa e entrenador cu hey, e yerba ta poco halto, ke men di nan tabata manda bala djariba. Nos pone bala abou pa nos custuma cu e yerba, so e yerba ta asina halto. Hombre, ta keda Saint Kitts. Sí, e yerba ta haltu. I akinanan e entrenador no a keda kontentu. I den esei e entrenador su siguiente dia lanta mainta en ta yama mòru. En ta yama e hungador ke mende di bon dia ni nada. Awor ta bon tambe pa tin hende na kabes di nos selekshon ku un dado momento tin un tiki un tiki rèspèt pa kada hende nan opinion. Ya. Si mi bisa bo ke yerba ta haltu, laga nos pone bala abou, tum'é na konsiderashon i no lanta mehinta bo ta yama mòru, bo ta kumindá. Djis pasobra mi a trese un remarke dilanti. Anto e kosnan aki ta ta trese un tiki disgustu. Ya, sigur abo komo forma parti di un selekshon di un isla. Anto bo bibia nos ke tapa solo ku un dede. Nos no por, rumannan. Nos no por. Ya. Es mas, esunnan ku a bisa ku Max no ta papia bèrdat ayera, ata el a sali den prensa yama bisa nan desbaratá e notisia, anto obra sea rektifiká. Pa e bisa nan rektifiká. Esei bo tin ku hasi ora ki komo FFB òf ken ku a bisa. Yente bon tardi bo den aire. Bon tardi meneer Wati. Bon tardi. Mi kier a yama, mi a yama no fe di Hulanda. Si. Mi ta tende bo komentario wey bo ta papia tokante di e hungadó ku a bai Kòrsou ku no a hunga ku selekshon di Kòrsou Korekto di si. Boneiru. Korekto. Pero ami si el a bai Kòrsou ami a haña ku e mester a dun mei normal pasobra si mi tin bai Kòrsou ta pa mi keda sinta riba bank si un mi a keda Boneiru su presentá anto nos a mester di bin Pa nos mester bin diskutí na radio òf mak sento ta bèl bisa ku el a bira bèrdat. Ami eens ku nan, pero ya, sero mi a bai Kòrsou bo un mi tin ku demostrá mi ta saka kara di mi bandera di mi pais. Mi ta un ano pa mi pais. Bo tin Bo rason mester esei. un normal, despues bo bini, bo ta òf bo keda sin bai. Pa Bo ki tin bai? rason. Pa mi keda sin un si ta na banki, bo nan paga bo teka pa bo drumi den hotel por nada, bo tòg bo no kumpli ku bo deber ku bo mester bai. Asina bo mester keda sin bai. Komo futbolista mi no ta un mei kuné. Ok, bo tin rason. Wak Mi mi ta, haña ku mi ta eens ku nos mi ta den deskabá, parti. nos ta deskabá tur ora di nos pais, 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 Boneiru, nos ta reklamá. Si es ku por hasié mihó mester tuma e enkargo di e trainador, anto nan dun mei ku selekshon. Pero un kos si Ata ta ku Joy ti, Santiago na Hulanda ki di ku pe, nan ta pidi Joy yuda nan. pero un kos si ta ku ta tin malkontento promé ku e selekshon a bai. Esei nos un por Asina tap'é. es ku ta tin Nos un por malkontento tap'é. e hungadó mester a bai. Mi Ata ta nan bai komprendé fora ki bo bo ke bai men wak di. bo E ta bo bo ta, ta mi ta eens ku eens mi ku mi a mester bisa keda sin parti mi bai. ta eens ku mi tin problema ku esei. Pero echo si ta bon sa kiko a pasa riba banki. No, bo mi no sa si, pero mi me pa mi bai, enton mi nengo me hunga to. Mi ta eens Maske ku mi mal bo. contento, mi ta mi ta defende mi pais. Korekto. Ok. Tremendo observashon. Danki pa yama. Danki, pasa bon tardi. Igual pa bo tambe, hermano. Si. Bon, ok. E oyente tin rason den e parti. Si mi bai ta pa mi. ta disponibel pa asina nase un kòl riba mi pa mi ta subi tereno. E tin rason. Bo mester si no mi no ta bai mes. Mare. Pero e echo ta ku bo mester buska a fondo kiko a pasa. Pero echo ta bèrdat bèrdat si mi bai mi mester ta disponibel pa hunga. Anytime ku nase mi un petishon riba mi mi mester disponibel pa hunga. Oyente bon tardi den aire. Ey, bon tardi Watty. Aki ta Bano. Bano, kon ta bai mi ruman? Ata nos aki mi ruman. Nos a nos a bin bek aki na for di un compromiso na Kòrsou. Korekto. I ami tin ku bisa bo, mal kontentu òf no mal kontentu, bula riba, kai abou, bai links òf bai rèks, kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, nos selekshon di Boneiru no a hasi mal papel. Dikon? Un wega so nan a pèrdè kontra na Bahamas kaminda mi tambe tabata presente dor di kansansio di e biahe, 2-1. Nan a pèrdè unu, nan a empatá unu, nan a gana dos. Awor ami ta bisa, siendo einan mi no ke divulgá, mi no ke saka nada afó, mi no ke bisa ni negativo, pero mi ke papia positivamente so. E selekshon ka bai, e muchanan ka bai awor aki Kòrsou, nan a hasi un bon papel. Pasobra nan a, nos por a gana, pero ta nos tabata di refri kontra, nos tabata di linesman kontra, pasobra ta tin bala ka pasa tras liña. Bishitante nan tur a mir'é, nan por konfirm'é. Danki nos no tin var ku nan por a rektifik'é. Pero kiko ta pasa? Nos mester ser mas positivo di nos mes hoendia pa nos por gana. Pasobra si nos keda bringa otro, nos keda ser negativo, anke, anke tin rason pa hasi esei, pero let's make the worst be better. Ban kue e lo malo hasi e bon. Pasobra na por. Ami te sportmasseur na Boneiru mi konosé muchanan aki tur na kurpa lichamelijk. Na kurpa ta bon den kondishon ku nan por a produsí. Entrenador a hasi su bèst. Ta p'esei mi nos a empatá nos un pèrdè ku Bahamas na Kòrsou. El a hasi su bèst. Pero lokual ta sosodé nos mester keda den entrenamentu i tene kuenta ku kondishon físiko di nos hungadornan. Pasobra si nos ta train djaluna ku selekshon, djamars ku ekipo, djarason ku selekshon, djawes ku ekipo, anto bo tin ku traha tambe henter dia ku konta ku esaki físikamente ta traha riba tur hungadó, pasobra nos ta amateur nos sa. Awel, mi rekomendashon ta tene esakinan na bista i laga nos ta mas positivo ku nos selekshon pasobra e muchanan no a hunga malu. Eksperensia di mas ku 27 aña riba banki, tantu aki komo na Europa, ta p'esei mi ta papia awor aki. Anto esaki mi ta bisa, laga nos ta mas positivo di nos selekshon di futbòl di Boneiru pasobra e muchanan por, nos por yega mas leu. Awor aki, oke, nos a faya akinan. Pero wak Aruba. Aruba perde cuatro nada el a baha. Siendo nos si no a baha. Nos a keda no nivel. Un perdi, un empata, dos gana, Boneiru pabien boso merece. Ey Watty, rumannan pasa un feliz dia. Danki hermano. Esei ta Urbano. Bano por yey. Cuando su parti di medaya e ta riba banki como masahista di ekipo di e seleccion di Boneiru. Ya. Bon, si bo scucha mi di e stacion yera nos no a bisa cu e seleccion a malo. Nos a perde oportunidad di a gana pero ta cosnan cu por pasa. Refri contra. Ya. El a bisa refri kontra, linesman kontra, pero si nos hinka tres gol, nan por kita un, nan por kita tur tres si. Esei na mi humilde opinion di mir'é. Ya. Nos mester a, si nan a kita esun me ku a pasa liña, nos mester a hinka dos mas. Nan por kita dos nei, mi ta kere. Mi comprende? Anto era di malu mes nos ta ori. Pero all by all. Pero un kos si, ya. Wak. Ken ta yama di parti di komentario? Wak bon. Ta yama un meneer fe Hulanda. Nos ta gradisié pa yama, si ta den sintonia di 94.7. Ta yama un masahista di e selekshon. Wak fe siman pasá ku nos ta pidi un. PR ku nos a mira, no ta Cecilia òf ta kiko den e e e e e despensa no kiko no, ta ta Cecilia den e e parti di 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 FFB ku ta e PR. Niun ta sali duna kara. Niun ta sali duna kara. Niun. Ta tin un problema den e selekshon. Lef mai ke selekshon, mi ta hala den un selekshon banda tin un problema den dje. Ken a sali duna un konferensha di prensa? Ken a sali duna un konferensha di prensa splika e konan? Den tur selekshon si tin un kos nan ta hende esnan ta bin afó bin papia prome ku e brui ya sprei tur kaminda kada hende saka nan konklushon. Ken a hasi di parti FFB? Ki ora nos ta traha un tiki mas profeshonal? Rulian Martijn a duna un planiña presisamente kon mester ta den e parti di maneho di un selekshon. Ken a tuma Rulian Martijn na serio? Un hòmber ku tin eksperensia, ku tin konosementu, ya. Ken biba akinan so, el a biba na Europa tambe. El a hunga futbòl na Europa tambe. Ken a tum'é na serio? Niun hende, ya. Anto e ora ei, laga nos ta kla i raspá, mi ta papia loke mi risibí, ya. Na studio aki nanan, di mes mi ta sefta si, no mi ta sefta, mi ta papia tur kos, tin hende ta manda un kos pa mi, mi ta bisa, esaki si mi ta pasa, no mi ta sefta, bèrdat mi ta sefta, pero niun hende por tuma mi na malu. Paso dikon? Pasobra ora ku FFB sali ku ta e federashon ku a apuntá direktor tékniko aki, e sali papia, anteor riba ta bisa, hey, akinan ta ofisialmente di e federashon di futbòl boneriano. Ya? Wak e, kon ta bisa robe? E entrevista ku Betty a manda pa mi. Ya? Subi, busk'é. Betty Engelhardt, di Hulanda. Kon un dado momento na Hulanda nan ta kuestioná KNVB? Manera aki nan ta manera ku ta un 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 diabel bo ta bo bo papia un algu di FFB. Wak e entrevista ku Betty a manda pa mi awe mardugá. Kuestionando KNVB ke no ta hasiendo nada pa asuntu di rasismo. Ku tin na Europa i spesialmente na Hulanda. Busk'é. Bea ti se buta mand'é. Anto bo ta mira ku akinan so ora bo papia un kos, hey, amo ta kontra, e ta kiko, e ta tòrnu. No ruman, nos mester siña aseptá. Si bo ta un, bo ke un profeshonal, bo mester ta Hasi bo kos bon. Si no tur dia lo bo a yami riba bo ta bati bo ya ku e sierto kon ta bisa robe kritikanan no destruktivo konstruktivo pa bo ta bira profeshonal ya. Dikon un federashon di bilyart por traha profeshonal abo no por traha profeshonal komo FFB? Dikon un dado momento bo ta mira ku den sierto ramo di deportenan manera un esunnan ku ta atendé windsurf akinanan dikon nan ta traha profeshonal? Ah? Agua speed dikon nan ta traha profeshonal? Dikon abo komo FFB por traha profeshonal? Agua speed ta saka diariamente kon nan nan ta pará, kiko aktividat nan ta. Nan ta tene conferencia di prensa, tur e coña nan ta haci. Pero si bo no ke critica, haci e cos bon. Anto mester comprende cu tur esnan cu respet cu nan yama, e cos no ta wordo bon haci. Ta p'esey bo ta yama cu critica. Mi a bisa hala e seleccion banda, ora bon, mi ta papia di seleccion, mi ta papia di e asunto di FFB sec. Cual bon, un dado momento no, ba bira man pa tin un problema, ba yama un reunion dos bia, dos dia sigui. Kico a sali? Kico ta e conclusion cu a sali of e reunion? Ora ba yama e reunion dos dia sigui, bo di no ta presidente mester bin pa los op e cos. Ki donder bo ta yama reunion anto? Si ta presidente mester bin no pa pa los op e cos no, anto yama reunion ora presidente ta ei na Boneiru no. Ki dònder bo ta yama reunion? Pakiko? Pa skucha un par di hende pa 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 blind cover, men ta bisa blind cover, den e karta blind cover? No. Nos ta hasiendo e kosnan robes. Ta p'esei e kos ta sigui bai robes tambe. Ya. I es mas, e presidente ta preferá, ku mi no tin nada kontra di dje, di kue su buelo bai e kamin ke tin ku bai, e problema wak kontra el solushoné. Ah, si no solushoná mi bin e payasonan mi ta papia ku nan, ta kla. Esei bo ta mira. Ora tin un problema no mi ta laga vermai no tur loke mi tin di hasi. Bo ta mira un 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 pafó nei un prome minister a yega el a bai tin un problema na su loga e wanta mi ta mi ta wanta kinan mi ta break un rato. Wak con tin remplasa mi bin su loga bek atende problema. T'esei ta e kos, t'esei bo tin ku hasi. Bin bo loga bek atende problema ku tin. Awoki bo a kere problemanan a kaba ora aki? Bo a kere ku nan a kaba? Sinta dushi asina ki bo mira. Nos ta negativo, pero bo ta bai mira kon e problemanan ta sigui. Sinta rustig, rustig, trankilo. Bo mira e? Trankilo, trankilo. Pasobra e kosnan ta wòrdu bon atendé. Dia ku FFB kuminsá atendé kon na drechi, Ante ora ei bo ta mira un fluimentu di kos. Bo tin un gai manera Mariana ora ke e tin ku manda informashon pa bo di tur wega. Tremendo Mariana. Tremendo. Pero esun ku nan apuntá den e federashon di futbòl ki ora e ta sali manda informashon? Ami sa ku tin hende sintá pa titulo ke men di mi ta sintá einan pero nan dam un un tarea pero mi ta kumpli kuné. Serio ruman. En serio, ami tambe tin den diferente directiva mi a sinta ruman. Ya. Den directiva di un di un di un di un di un di un ekipo di biliard awor aki. Mi di tiki hende pero tiki hende pero nan ta hasi trabou. Sinku hende no sta pero nan ta hasi trabou. Te aki nos comentario mas cu claro. Den deporte mi 94.7 mas cu claro. Tanto wow. Cuando drenta aki, nos wak aki, aki, aha. Aha, ta primo ke dami. Primo ta manda cos fe ayer aki pa mi. Nos ta bai con corte, dies nos ta bek cu mas den deporte mi 94.7. E nos ta back den seshon di deporte. Primo, nos ta kore riba bo, primo. Nos ta kore riba bo, trankilo. Nos ta rafiná ko bon, despues nos ta bin kuné den aire. Nos a kòrda riba bo, primo. Todo trankilo primo suavecito. Eh Feliciano bo sa cu awe ta dia internacional di homber hende homber? International Men's Day. Si nan a cori bi hombernan si. Na Merca no ta so ta con ingles manda ahi. No ta ki banda. Ay ay ay. Ta cuenta cabe bon. Ata aki, bai ke parti racismo. Betty, ojo, tin un pida aki pa bo, Betty. Koeman ta menasá ku Oranje lo baha for di tereno si tin kanto rasista kontra su plantel. For di Amsterdam, nan ta bisa ku Hulanda a anunsiá djaluna ku nan lo kuminsá un investigashon pa kantonan rasista ku un futbolista di segunda divishon Ahmad Mendes Moreira a sufri mientras ku nan a risibí apoyo di e prome minister Mark Rutte i e bondcoach Ronald Koeman. Nan ta bisa, Nos komo selekshon di Hulanda lo bandoná e kancha. Un hende tin òf un hende tin ku hasi esaki. Asina Koeman a duna di konosé ayera den un rueda di prensa previo na e partido di awe balido pa Copa Europa kontra di Estonia, segun nan ta informá. Na Hulanda nos ta demasiado suave ku e kosnan aki, tur kos nos ta aseptá. Tin bia mi tin ku skucha ku nos ta biba den un pais sigur pero ami personalmente no ta kere esaki. Asina e bondcoach a duna di konosé miéntras ku den e mesun rasea el a pidi pa outoridatnan tuma karta den e asuntu. E futbolista di Liverpool Georgino Wijnaldum a mustra. ku e tin e tin akuerdo ku Koeman i a bisa ku e tambe lo bandoná kancha, segun nan ta informá. Mas ku klaro ku kos a bira un problema hopi serio, hopi serio un diskriminashon ku tin, ya, i asta e. E a akusá e KNVB ku no ta hasiendo nada nada tambe pa ku e asuntu aki. Nos tin oyente na liña, oyente bon tardi den aire. Hola. Feliciano un bon tardi. Aha. Tambe na tur bon fanaticonan di futbol. I mi ta unda bo ta? Bo ta leu awe ta ke na Watamula bo ta? No no no, ami ta tende bo zuiver zuiver. Manda un stuiver. Si, corecto. Ok, dal bai numa, mi ta tende bo. Tende woti, bo sa mi a tende alge no, bo sa mi ta gusta puntra prome. Si, dal bai. E mucha homber cu nan ta ta for di den exterior la bini. Cuai nan? Esun cu nan manda busca, anto nan a laga keda sinta riba banki. Cua? Esun cu nan a menciona awey, Silberi? Si. No, Silberi segun mi, Alf Silberi ta un hungador di Uruguay e ta. Ok. Un hungador di Uruguay, miembro di Uruguay. Ke men ya, bo laga nos laga di. Sí. Bo wak, bo sa no ta awor aki, pero ku nos mira bono aki na Boneiru, tende mi bon. Sí. Ora ku bo hasi malu, anto foral den un organisashon ku tin un kombinashon ku gobièrnu, e mester wòrdu tapá. Bo tin pak pap, pak pa komprendé. Pa komprendé. Pa komprendé, pa komprendé. Bisa esnan ku ta pensa asina, no. Ora bo ta hasi maldat, ta mas pió soy pa para bira. Korekto. Bondat ta bira mas mihó. Awèl, ta papia den e direkshon ku nos no mester keda papia, keda ras, keda diskutí. Cu e pueblo, pero locual ca pasa cu ta malo laga e sigui bay numa. Anto mi ta bisa tur di nan cu ta pensa asina ta crece so e maldad por crece. Pa comprende? Ta crece so e ta keda crece y no lubida cu abo ta un bo ta duna noticia di deporte. I lokual ku bo ta tende papia riba kaya i lokual ku nan mes ta hasi, bo ta trese dilanti i bo ta puntra, Kon por ta posibel? I ami ta bisa nan, Si bo ta sinti bo un hòmber, sali yama papia. Ki dia? Che, ketu. I ku bo ta sinti bo muhé, sali yama papia. Kos ku ta malu wòti, Pueblo boneriano ta ta wordo haci den scuridad. En por bini den claridad. Correcto. Esai nan ta haci. Wati un feliz tardi. Mi ta sigui scucha bo. Danki hermano. Y bisa Rawson semper bay e tin su kona su pon di lengue. Ay bisa Rawson. Trankilo Ibi trankilo. No worde? Nan ta bisa semper no, a cada cochino se le llega su sábado o su domingo. Ke men di keda Si, ta keda trankilo, trankilo. No worde? No bira benauwd. No worde? Nos a sigui trece con dilanti. Masha trankil mes. No worde? Danki pa esnan cu ta scucha. Si bo ta bisa nos no ta papia berdad of nos ta papia mitar berdad, ya, tur hende ta liber. Bo mesa. Tin un kòke ta mete pi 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 te. Ta kio? Ta alarma o ta time bomb? Keda bo trankil. Anto esei nos ta para p'e kebé di semper bai tambe si bo ke grabashon di e programa aki Feliciano ta graba tur programa. Awor e ta bo. Un biaha mi ta papia un kos di un diputada el a bin furioso. A bisa Feliciano, mester grabacion di e programa aki. Feliciano, no problema. Ora, pero te awe mi mira ya sin nada ke ke grabacion ke el a bai kuné di e programa. Por lo menos ke el a bai kuné mi sa, pero el a bin furioso ke mester grabacion di e programa. No ta problema ruman. Si Tur riba internet tambe ke men bo ta subi bo ta mester bin buska grabashon kinan mes. Pero si ta riba internet bo ta subi bo ta bo ta bo ta download e. No mare, anto bo tin bo tin e grabashon di e programa kompleto. No mare. Anto kòrda bo e programa aki ta independiente. Ke men di bo ta atende ku palu wòt. Sigur no. Kuartu pa ta bira den studio mil 24.7 mas ku klaro. E e Aron prepara e kosnan nan bai freezer kaba Aron. Mi sa, mi ke medi tantu ku e bebe sni da Aron mi ke medi. Siguiente dia kaba bon dia trabou Aron. E kuarenta ke sinkuenta plus nan nan ta kalentando den bullpen pa bai sera aña ku un tremendo partido di softball. Tin hopi mamamenti gai e dichi di e ta dal dos benta afó. Ken di e ta dal unu, Aron di e ta bini, e ta picha nan, dominá nan tur. Ta hopi baimentu tin, ami ta, ami sa. Ta bai bo tin bai wak e wega, e de kuarenta ke sinkuenta nan. Ma mare, mama ku tata ku yu, nan tur ta para mir'é e wega. Ta Spiritu Santu so keda afó. Shonai, te aki nos sekshon di deporte pa awe. Carniceria Latino, pe carne mas dushi, mas sabroso di mundo, ta carne ku bo ta kume na Carniceria Latino, mas ku klaro. No lubida pa fin di aña ki nan tin orea pa bo traha bo sult, nan tin tambe ham pa bai forno, sea di herebé, nan tin esun di herebé, nan tin esun pa forno ku wesu òf sin wesu, bo ta esun pa bai forno tambe ku òf sin wesu. Bo ta haña bo tambe ku ayaka, ku pika o sin pika, varkens rolada, kip rolada, skap rolada, tur esei bo ta haña na Carniceria Latino. Galiña yená, kalakuna yená, wow! Pidi esei na tempu si pa nan yené pa bo di Carniceria Latino. Ku nan telefòn shete no shete 84 12. Alta Cruz Services tambe ta huntu ku nos. Bo mester agacha ku wichi hasi un tremendo trabou. Entrega di asuntu di paketenan di fin di aña. Ki henter ainan malkriá bo? Bai hiba e paketenan kamin ku nan mester ta òf bai hiba e dokumentunan ya òf papelnan ku mester wòrdu entregá n'e persona korekto. Nan hasié. E nan di Alta Cruz Services. I e fin di aña aki tur loke bo tin pa hiba pa bo diferente klientenan Of e diferente empresanan aki na Boneiru laga nan hasi entrega pa bo. Shete no shete 88 89 ora nan hasi entrega nan a trese pa Feliciano kinan. Feliciano un banco a manda e koki pa bo firma kinan ku bo a risibié. Firma kla anto nan sa ku Feliciano a risibié. Ta asina nan ta traha nan di Alta Cruz Services. Nos tin na New World Supermarket tambe ke seka Long Chun Chang Seng e chines sin seng. Ma mi sa awe Long ta un poko nervioso awe ta tira kontra sharpshooter no. Mi awe ta wega na kandela untouchable sharpshooter sharpshooter untouchable ke mi di awe Long ta na Complejo Deportivo George Nicolaas. Abo yega bisa hey Long Chun Chang Seng e chines sin seng. Ta mi, ta mi mes si. Anto ora seka dje na Camille Lagoon bo ta haña bo ku e fruta i berduranan, bo ta haña bo ku rèkinan bon surtí, bo ta haña bo ku tegels, bo ta haña bo ku porta i bentana aluminio, bo ta haña bo ku kamara, tayer, tur e kosnan aki Long ta bende. Anto bo a pasa seka dje, bo sa, kisas e bo daba un preis spesial, sigur sigur. Long Chung Chang Zeng e chines sin seng na New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Autonan ku abo ya ku e plasa kaba. Si bo mira di kada dies auto ku ta kore na Boneiru aki, sinku ta Hyundai sigur. So Hyundai ta un auto ekonómiko, preis ta barata, ya, i e tin tambe hopi features paden, hopi kosnan moderno ku bo ta primi boton, ta baha bentana, primi boton, subi, Bira man, primi boton, drecha spiel, ku tur eseinan, bo kan bard'é wiper patras, wiper dilanti, bin bin bek asina aki, bo ta primi boton e mes ta kore buska kanal ku kosnan ei, si no bo ta hinka bo usb, bum bum bum, muzik ta zona, ai, bo mester masha features mes e auto tin, ya ku sinchinan ta bai patras, bin dilanti, yena ku airu, oh, kompleto. Tur esaki di Ackerman Auto Supplies. Ford i Mitsubishi no ta keda tras. Te men di ya bo sa. Pasa buska bo auto pasobra kisas e San Nicolas aki nan nan ta unda e autonan di Ackerman ta warda bo pa bo ta bira doño di che. Uhum. JC Herrera cu su Amstel, cu su Heinekens, cu su Vita Mal, cu su Malta Amstel, cu su San Pellegrino, cu su Amstel Bright, cu su Zu. Zulia tambe, tin tambe ponche Bonaire, tin tambe juice Ever Fresh, Climax Energy Drink, tin tambe zeta di oro pa wasa tur e kasbal, tur e pikabal, tur e bitterbalnan den dje. Tur esaki di JC Herrera. No lubida ku JC Herrera tambe nan ta warda bo pa e fin di aña aki Bin sigui entrega bo tapanan pa bo gana e premio ku nan ku tin boy di Amstel, Amstel Bier. Uhum. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, beren, punt, jas, Napa ta keda Napa. Ata mi ta bisa bo ruman, si bo ora bo ta trata di piesa pa auto filter ku kon ei, napa tin pa tur auto, pa tur heavy equipment, napa ta kompleto, bon surti. Tire den papia mester den tire center. Ora bo kumpra tire serka nan, nan ta hinka e tire den esun di spare. Nan ta saka e tire di bo auto bai hinka bo, nan por hasi esi, bo nan ta kobra bo, pero esun di spare ta gratis nan ta hinka pasobra bo a kumpra tire serka nan. Na Napa Auto Parts, slang hidroliko, zeta pa den motor. Tur napa, napa, napa auto parts. Y tambe Weimar Bonaire cu su ver Valspar, bo mes sa, december ta yegando aki practicamente. Nos ta den december, bo bisa djesun dia falta pa nos yega december, pa final di november cuminsa december, anto bra, bo tin un verf no. Ta tradicion cu nos ta verf cas, nos ta duna e cas un new look, un otro bista. Anto e ora ey bo ta bay Weimar bo ta cumpra bo verf Valspar. Ya. Tin verf interior exterior. Paden pafó tin verf interior so, tin verf exterior so. Kiamen tin verf pa verf paden so, tin verf pa verf paden pafó, tin pa verf pafó so. Anto sinku galòn blanku no. Tur kamin ta dal bo ku e shin piku. Wak. Bo bai Weima no sinku galon blanku no ne preis di mas abou sa ta seis sinku ata un setenta asina aki sinku galon di verf blanku ruman blanku lechada men ta bisa anto ora bo verf e verf aki ta one coat tambe no un tin kuenta i bai bin bek ata kop tapa aki nan Feliciano verf riba berde berde keda sali abou ata Feliciano di bola bai buska verf atrobe pasa e di dos man fele el a keda masha mos no. Wey ma ta bende vals par ku ta un be bo ta tap'é, ta un bia bo ta pasa ta tap'é. Si e no tapa den un bia, tuma bo sèn bèk. So nan ta garantia nan tin ku nan ta fèf ta one coat. Un bia bo ta pasa ta tapa. Ta esei ta wey ma Boneiru. Perdon, nan tin tur kwashi, nan tin tur tipo di ròl kwast, blòk kwast, penseel. I wey ma tambe ta traha yabi tambe, good luck key. Nan tin baits tambe marka kabòt. Nan tin generator, nan tin machine di high pressure, nan tin compressor tambe pa airu. Uf! Shopi kos mes wey ma tin. Bai bo mes komproba tur feten pa gas. No. Tur lo bo osi di wey ma. Special Security Services tambe ta hunto ku nos. Bo mes sa transporte di plaka awor aki a bira bo mes sa bo tin ku bai un tiki trankil ki asuntu. So bo por ña bo den asuntunan di bururu barara, ya, donde sta Miguel, ata Miguel a bai ke saki plaka. Umm, pasobra bo no ta usa servicio di Special Security Services. Ku bo tin 3000, 4000, 5000 nan ta hib'é pa bo, nan bo sa sigur ke plaka ta yega. Ke plaka yega mes nan ta sigurá. Awor bo ta bai take chance, nan a para bo, nan a kita e sèn bai for. Kon bo ta hasi? Nan. Special Security Service hende experto den transporte di placa, experto den seguridad, experto tambe den instalacion di camara pa wak bo edificio, wak bo negoshi, wak bo cas, tur esakinan. Special Security Services cu Benito Ders na cabes cu mas di ochenta hende traha pa nan, nada por bay robes. Nos tin e name di Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal solo pa Dani Crestian di Loteria Spa Boreal. Nan ta daba un wega di number tanto di Corsou como di Boneiro ayera. Ayera sali 49 dieskuater den cabes na Corsou. Bon gana tira un cor riba mi. 48 seis ocho di dos seis seis 24 den bom. Wega di number Boneiro a presenta cu 49 45 den cabes. Seis tres 37 di dos 47 shete un den bom. Pabien p'esnan k'a gana. Si bon gana, bon preocupa bo cabes. Awe ta otro dia, pasobra awe suerte ta yanda cu bo na loteria Spavo. Pavo, pero pavo real. Pump Station Rincon pa bo tank trankil Pump Station Rincon. Gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu. Tur eseinan na Pump Station Rincon, claro. Tur e pump sera tambe bo por sigui tank tambe. Antes pump a sera, pump a sera. Dato bo nochi, bo nochi paga luz. Awor aki no. Awor ki pump a sera bo ta sigui tank trankil. Ku e bo karchi di banko asi pam, hinke, pone na kua pump bo ta, kuantu bo te tank, pam, kla, mesora. Hero pa kan, hero pa tant, nan ta bisa. Anto esei ta pump station Rincon. Nos a di fabrika di bloki Balentina, bo mester anta bai ku vakansi na december, bai buska bo bloki. Mi sha ta pasa no ke koi no bala bala yin e bloki compadre. Sha, si, sha driver. Awel, bai buska bo blokinan. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, fabrika di bloki Balentina, kabesia pa pilar, balustrada, fabrika di bloki Balentina. No papia mes tambe di hòle blòk ku nan tin, banki beton, mesa di beton, flamingo, buriku, pa bo dòrna bo hardin nèchi. Fábrika di blòki Balentina, baki di maka grandi, baki baki mata grandi ku palma ta bai den dje ku tur eseinan. Fábrika di blòki Balentina. Awor pa bo no pèrdè plaka no, laat mi splika bo un kos. Tin hopi fam ku bo ta kaba ku Ina, tin Clementina, tin Martina, ya, tin kon ta bisa otro bes, Clementina. Ya, si, pero esun di blòki ta Balentina, pa bo no pèrdè plaka. Tin Albertina tambe, nos amigu Glenn Albertina, esei bo ta pèrdè plaka. Balentina, esun bo no ta pèrdè plaka. Punta Blanco Chicken Farm p'e pueblo nan mas tierno, mas dushi di mundu, te bo nan ku bo ta Cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Den tur tienda, den por don tur bon supermercado bo ta haña nan. Webonan bruin. Nan ta hopi webo ta wòrdu usá. Bo laga ho. Tur dia nan ta come webo. Sí, omelet, ham and eggs, kiko, torno. Sí. Anto awor aki ta e temporada cu mas webo ta wòrdu usá. Quesillo, bolo, kiko, torno, bolbe. Anto e ora ei. Wak e webonan di win, compadre. Si e webonan tin casca blanco, laga nan keda para, por fabor, cumpra esnan bruin paso te sente son fresco. Mañan cu Dios ke, mira ke bola chumba, ke si un lanta reis, no bin bisa mi, paso bon cumpra esnan di win, webonan di win, esnan bruin, casca bruin, te sente esnan di win. Punta Blanco. Auto City BV, keda pendiente pa nan Christmas car show, nan a caminda. Jesus Leander ki a scoge un par di auto, mira ki amo. Unico ruman. Chevy. Chevy ta traha auto grandi, ta traha auto chikito por aki. Chevrolet. No braga ho. Bai bin bek asina aki. Isuzu. Auto hapones tremendo. Suzuki. Tremendo. Honda. Tremendo. No. Bo tin ku bai bishita e Christmas car show di Auto City Boneiru. Bo ta bai ku un auto sigur, compadre. Te sorprende bo kasá. Bese dushi ban Christmas car show di Auto City, lugar ora yega auto ta cumpra caba. Nan ta bisa drenta, dal un carera di prueba. Ora cu dal un carera di prueba bisa bye bye, doei, dicon? No, ta bo casa cu bin cumpra auto caba, ta ta bay so bo mester a bay cune. Feliciano blo pensé, Feliciano blo pensé pa su casado, wak esaki di cabey. Ai no. Bonaire Builders BV. Comesa e casnan cu dak di beton. Tin cuenti nada no. Dak di beton ta bula bay. Ya. Bon sa nunca. Dios laga nunca un co pasa aki bana. Ya. Ata bo tur spanta ta ki ora e dak ta bula bay. No. Bo a pensa laga Bonaire Builders BV traha dak pa bo di e casnan cu nan traha dak di beton. Ya. Trankilo. Awor ki a traha na kas na Nieuw Amsterdam pa Fundashon Kas Boneriano den record time ruman. Nan a traha kasnan tremendo. Bonaire Builders BV, nos amigo Herbert Chut de Jong, 701 63 58 ta number di telefòn. Kuiter pa tur heavy equipment, loader, bobcat, truck, backhoe ku tur eseinan. Bo ta haña, klaro, na Quiter nan ta hür tur heavy equipmentnan ku nan tin. I no lubidá tambe ku bo tin pa tereno, ku bo ber put, ku bo hacer put, ta rekomendá bo Quiter. Porta i bentana aluminio tambe Quiter. Quiter ta nan te basnan, sigur sigur, pa lokual ta trata heavy equipment i porta i bentana di aluminio nan ta keda pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store tambe bo mester San Nicolas ta laga tur regalo tambe Santa Claus. Na Tung Fong Store. San Nicolas ta yegando, siman aki San Nicolas ta yegando. Awo, nan di, hu, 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 hu. San Nicolas, no San Nicolas a laga regalonan. Hu, hu, m'a laga tur e regalonan na Tung Fong Store. Si, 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 Tung Fong Store. Picha ta berdad? Si, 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 tur ta berdad. Si, si, ta berdad. Nos laga tur e regalonan na Tung Fong Store. Tung Fong Store, ruman. Anto nan mester hasi entrega di regalonan tambe, no? Claro, no. San Nicolas ta bishita dia di entrega di regalo, e ta bishita Tung Fong Store cu su staff. Anto e pichinan ta para asina ku e staf den man, anto San Nicolas ta entregá regalonan. Masha nèchi mesun. Tun Fonsto Lisa prepará tur regalo pasobra tur hende ku kumpra regalo ke pa San Nicolas entregá e regalonan na Tun Fonsto. Hehehe. I tambe Flamingo Communication di Bert Bergman. Bo mester sa pa traha di flyer, banner, bondboek i tambe visita kaart ku tur eseinan. Flamingo Communication. Bel nan riba shete no shete shete nebe djesun. Nan ta hasi un trabou excelente y rapido. Flamingo Communication! Y nos strea tambe, cerca Ingrid cu Ruth bo mester ta, bo para keto. Mira aki, bo ta dal nan facil nos strea, bo sa. Bo sa cu e carton den Caya Merenciana cerca Elgin, no subi ta gusta e cantori, bo sa, di nos strea, bo sa. Ki ora bo yega tin hende den dje? Para ta keto. Hombre, pero rond Bonaire nan tin number, kantoor di number si. Rond Bonaire nos strea tin kantoor di number. Nan ta daba wega di number di Kòrsou i Boneiru djayera. 49 14 den kabes na Kòrsou, 14 si, 48 6 8 di dos, 6 6 24 den bòm. Wega i number Bonaire a presentá ku 49 45, 6 3 37, 47 7 un. Pa fin na kortesia di nos strea. Kaminta bo strea ta bria tur dia ku nos strea. Kumpra bo number awe, por bo suerte na nos strea. High test Bonaire bo mesa e rotonda na keda nechi no. Esta nechi rotonda na keda. Bo sa cuando bisa rotonda na spañol rompoy. E rompoy na keda nechi rompoy. Si si rompoy na keda masha great mesa na Bonaire kam. Awel anto bra bo tin cu gradici high test pa e tremendo trabao. Esta nechi trabao amo parate kieto amo. Ke bonito se ve el rompoy. E rompoy de Sabana, e rompoy de Nikiwoko, ay ay ay, e rompoy de Kaya Internacional, e rompoy de la Iglesia de Playa. Mecho. Tur esaki ta e trabou excelente di High Test Boneiru. No olbida cu nan tin tambe rope light, kòrá, bèrdè, blanku, blou, püs. Nan mes ta kòrta i drecha e rope light n'e midi ku bo ke gambo ta unda bo ta den servisio ei. I no lubidá tambe ku nan ta bende switch, nan ta bende kabel, nan ta bende snur, nan ta bende stopcontact, nan ta bende breaker, nan ta bende kashi koriente, nan ta bende lus tambe, nan ta bende motor pa habri porta, sera e porta elektronikamente. Tur esaki di ken? Un direkshon ruman. Hi Tess Boneiru saka Gerald, bo mester ta Gerald Ellis, Gerald ta hopi, Gerald Ellis den e kaso aki. I tambe nos tin e nomber di Flamingo Party Rental, pa stoel, mesa, pa i mesa, tent, shaving dish, toyo, bestek, grill, Flamingo, Flamingo, Flamingo Party Rentals. Ya bo sa, kualke fiesta ku bo tin, Flamingo Party Rentals ta ei pa bo. No lubida ku nan kaba risibi stulnan koloi oro nobis nobis na Flamingo Party Rentals. I Magazine Rey tambe preparando pa nan tremendo marshe, e marshe navideño ei. E sucia marshe ta bay dal duro. E marshe navideño di Magazine Rey. Mas cu claro mi ta bisa bo. Hombre, ora bo yega Rincon bo ta sinti bo den otro ambiente. Bo ta bisa bo, saca mi wayami, masha dushi mes na Magazine Rey. Bo mester ta e tremendo, tremendo ambiente cu semper bay e marshe noshi ley ta trece pa bo. Na Magazine di Rey. I nos tin nan tambe di Caribbean Laundry Services tambe. Bo mester sa bo paña nan bon labá dor di Caribbean Laundry Services. Sea bo ta usa e full service òf bo ta usa self service. Caribbean Laundry ta tremendo. I no lubidá tambe ku e sistema di self service bo mes ta laba bo paña nan, bo mes ta seka nan. Hombre, anda nan ta bende bo tambe e habon, e softener ku tur e kosnan ei bo ta haña na Caribbean Laundry Services. I nos tin pa lokual ta trata e parti di final di, kon ta bisa atrobe, di Kriabon pa e parti di Kriabon. Kacho, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, pawis, tur eseinan nan tin pa lokual ta trata e parti sigur na kria bon tur kuminda pa tur bestia. Nan ta keda na kaminda oya tobako, ya. Esei ta e nan di kria bon nèt pabou di efisio di APFO. Un ora bati, tin dos minuto pa sai unu, no hay tiempo para mas. Di parti nos tur ku a traha pa bo awe, Tras di kòntròl, Feliciano da Silva, piloto! I bo sirbidor Walter Cristobal Sandoval e Valenciana. Pasa dushi tardi cuida curpa te mañan cu Dios su poder. Doei! 94.7. Dengue, chikungunya i Zika. Bo tambe por prevení ku e vírus ta pasa pa otro persona. Ta masha importante ora bo tin e síntomanan di dengue, Zika o chikungunya manera keintura. Ora un sangura ta pika bo durante e periodo ku bo tin síntomanan, e por transmití e vírus pa bo famia o bisiñanan. Bisti un flanèl ku manga largu, karson i mea. Flit diariamente den bo kas i drumi bou di un musketero. Protehá bo mes ku un spray ku ta kontené date. Ora bo ta malu ku Zika, dengue o chikungunya, keda den kas mas tantu ku ta posibel. Eliminá tur loke por fango awa den bo kurá. Evitá ku bo ta pasa Zika, chikungunya òf dengue pa otronan. Evitá na tur momentu ku bo ta wòrdu piká dor di sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko di.